Rimeikapta aja khamataiya paobing. Droupadi Murmuna aja President ngaphamwui tuingashit khuikida leidalei. Monkeypox kakazā hi global health emergency sāda WHO na declare sāhaira. 2017 Lilong tara kaphongwui relief fund shichin khangui kaphen leihaira. Leikhayang ngathor aja Tangkhul Express wui pao chungsangla jajoina pāmida lei, paobing maisaina nganā ngarumsa. India wui tharāda kaphangā President sākhavai kapangkhui kahaiva Droupadi Murmuna otpamwui tuingashit aja khuikida leidalei. Tuingashit kakhui rani chi aja ngathor pung 10 minute 15li Parliament Central Hall li khuikara. President ngapham chihohaoki kaji Ram Nath Kovind kala ngapham khuiuki kaji Droupadi Murmu Central Hall li kharā ceremonial procession la leira. Office ngapham tuingashit kakhui chi Chief Justice of India N V Ramana wui mangāli khuira. 21 gun salute la leira. Central Hall wui ceremony thili President na Rashtrapati Bhavan li vāda ali Inter Services Guard of Honour mira kala shokuki kaji President Ram Nath Kovind li kapang rani khuikāmira. Rajya Sabha Chairman M Venkaiah Naidu, Prime Minister Narendra Modi, Chief Justice of India N V Ramana, Lok Sabha Speaker Om Birla, Union Ministers, Governors, Chief Ministers, Head of Diplomatic Missions, Members of Parliament eina Principal Civil and Military Officers saikora President ngapham kakhui tuingashit rani chili vāzangra. Rani chiwui vang Central Government Offices kaikha kashina khawui vang shungkhavai Department of Personnel and Training na chizimihaira. Tuingashit kakhui rani atamli Parliament Building kathar semda khalei ot ngarutla ngasāmsāra. Monkeypox shokda khalei hi global health emergency ngasāhaira da WHO na ngavaohaira. Monkeypox outbreak spread sāda khaleili yanglaga World Health Organization wui highest level of alert na global health emergency akha sāda declare sākahaina da WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na hānga. Public Health Emergency of International Concern, PHEIC da WHO na hāngkahai hi ningkakharik leingarok, international response mingarokda vaccines kala khangahāli khokkha sākhavai kasāna. Monkeypox hi close contact eina manna kala chi kazākha flu khayang kakazā thāda kakharur kathā hi leira. La phasāli shinai khangarung thādala shoka kazāt khangayao hi markahaiva maningmana. Okathuiwui apam saikorawui yanglaga moderate eina leikha Europe liva risk chuida lei da WHO na theikakhui Tedros na hānga. 2017 Lilong tara kaphongli sāzakahaibingli miran relief funds shichin nguihaira da hāngda lei. JAC Lilong Kendra Coordination Development Committee na phenda khalei athishurda victims bing relief fund masamphangla leida lei. 2017 Lilong tara kaphong chili shimla thing mati kada sāzakahaina. Kha state sorkarna relief funds chi mayaomiranga da JAC chiwui co-convener BM Taj Khan na hānga. Tara kaphong atamwui sorkarna lupā crore 15 flood relief sāda sanction sāmikahaina da Khan na hānga. Thoubal DC office wui report liva fisheries, veterinary, animal husbandry kala house damage wui relief funds utilize sāhaira da zangda lei kajila hāngsanga. Kha victims bingli concerned department na fund khami maleimana chiya. Hiwui maram state sorkarna departmental wise white paper mishoklu da JAC china ajawui tarik 28 thang eina tangda atam mihaira. July 28 mamishok akha JAC taking na agitation haophok haora da hāngmathinmihaira. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ virus ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ADC Bill 2021 wui vang tribal longbingna kathong luishit haira. HAC na recommend sākahai the Manipur Hill Areas Autonomous District Council Bill 2021 table sālaga Act ngasā ngasak khavai hi tribal naobingwui ningkachāngna kaji hāngda tribal naobingwui future secure sākhavai nganingshing kahai stand khuimilu da All Naga Students Association Manipur kala Kuki Students Organization GHQ na Manipur Legislative Assembly Hill Areas Committee wui chairman li kapivā haira. Manipur sarkarna arui eina tangda bill chi introduce masākhamiwui vang ATSUM, ANSAM kala KSO GHQ na maringkaphā phongshoka. Bill table masākhamiwui vang agitation na shokta Manipur state sarkar eina ATSUM, ANSAM kala KSO GHQ wui alungli achakum Ngaphei tarik 25 thang mayākhangarok khuirā kahaila lei. Chiwui athishurda bill chi achakumwui Winter Assembly session li table sāmira da sarkarna hānghai kasāna kha hiran kharālaga 12th Manipur Legislative wui session kharelila table masāmithuwa da maringkaphā phongshoka. Maram hiwui vang Hill Areas Committee, Manipur Legislative Assembly na kathakwui lungli meeting pamda ADC Bill 2021 wui vang nganingshing kahai chi akhashida phongshok luishitlu da tribal katamnao longbing china pohaira. Ajawui second session assembly hili Manipur Hill Areas Autonomous District Councils Bill 2021 hi table sāmilaga Act ngasā ngasak khavai HAC na Manipur state sarkarli kahāng luishitlu kaji hi tribal longbing china HAC li saklāk eina kapo sāhaira. Tokyo Olympic gold medalist Neeraj Chopra na World Athletics Championships javelin throw li silver samphangda India wui thotchanli khareng sāhaira. Eugene, Oregon, United States li ngahānda mayarnaowui javelin throw li Grenadian Anderson Peters na gold medal samphanga. Neeraj na kakhaneli zanga. World Athletics Championships li Indian na silver medal samphang khareng sāya. Neeraj Chopra na maikhayā samkaphangli President Ram Nath Kovind, Prime Minister Narendra Modi kala Sports Ministers Anurag Singh Thakur na ningyāng khaung phongshok ngarok haira. Law and Justice Minister Kiren Rijiju nala Neeraj Chopra li congratulate sāmi haira. Neeraj na Olympic gold medal samphang hailala mathemrekla hotnāmeida India li maikhayā khuiungmilui haira kaji hi hāngda khanuithotna Neeraj wui eina shakhuilu kaji hi Rijiju na hāng. Manipur wui school katam kashi mathāsang khavai sāran thakta sāphalungra da Union Minister of State for Education RK Ranjan na hāng haira. Ranjan na Chandel District li vāyangda theikakhui kahāng Manipur wui akhamang kaji aspirational district Chandel hi education sector li zakshimeithuida lei da hāng. Katam kashi angaret mamathāla khalei hi saklāk kahai akhana kala aruihon solution makhuirāakha rākhara naothotli sāzira da RK Ranjan na hāng. Manipur wui education sector li khavāt leida khalei machutkhuida sākapai sākhavai sarkarna hotnāda lei kala education hi accountable sāmeila affordable sāmei khavai sarkarna ngarānda lei da hāng. Health sector lila district bing infrastructure kala doctors kathā vātda lei kaji Ranjan na hāng. Myanmar wui eina illegal immigrants ungkazang maramla hāngda border pamli kapam richumnaobingli state sarkarna masāngla special ID cards miphok haora da hāng. Chief Minister na ngavao kahai Churachandpur, Chandel kala Thoubal districts li medical college semmira kaji chi aspirational district sāda Chandel li priority milu kajila Ranjan na hāng. Langkhavak Manipur Education Minister Thounaojam Basanta Kumar nala Kupthang Wangkhei Assembly Constituency wui sarkar worshimbing inspect vāsāda kashok kazangla khavāt vānganā khuihaira. Education Minister Thounaojam li local MLA Thangjam Arun Kumar, Education S Director L Nanda Kumar kala department officials bingna ngasovai. Athumna vākhayang chi Ananda Singh Higher Secondary Academy, Lamlong Higher Secondary School kala Nongmeibing Primary School zanga. Classrooms khangachap, subjects kaikhawui teaching staff makhalei hikathā hi theikhuihaira da hānga. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Monkeypox hi Delhi li la case khare samphang haira. Delhi wui patient pa chi kharamzat hai kasānao maningmana da hānga. Delhi wui case china India wui monkeypox case khamate ngasāya. Health Ministry na kahāng, mipā chi zingkum 34 naona kala a hi monkeypox kakazāna kaji Pune wui National Institute of Virology na confirm sākahaina. Mipā chi isolation center li ngahāda lei. Monkeypox wui maram hi ngasankhavai Director General of Health Services na high level review meeting pamra da leiya. Mathang Prime Minister Narendra Modi na thānda BJP rule states wui Chief Ministers eina Deputy Chief Ministers bingna developmental work maramli khangasan khuikā haira. Kazip chili BJP President JP Nadda, Senior Leader Union Minister Bhupendra Yadav kala Vinay Sahasrabuddhe la vāzanga. BJP sorkar states 18 wui Chief Ministers kala Deputy Chief Ministers bing kakazip chili centrally sponsored welfare schemes kala flagship program saikora 100% target samphangrar khavai ngasan haira. Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath, Madhya Pradesh Chief Minister Shivraj Singh Chauhan, Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami, kala Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma la vāzanga. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio, Karnataka Chief Minister Basavaraj Bommai, Tripura Chief Minister Manik Saha, Gujarat Chief Minister Bhupendra Patel, Goa Chief Minister Pramod Sawant la Tripura Chief Minister Manik Saha la khangasan chili zanga. Latluida chiwui khamataiya paobing. Droupadi Murmu na aja President ngaphamwui tuingashit khuikida leida lei. Monkeypox kakazā hi global health emergency sāda WHO na declare sāhaira. 2017 Lilong tara kaphongwui relief fund shichin khangui kaphen leihaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.